déjà? Je vais commencer à 1 minute 09. Ah, tu peux le mettre? Yes, Michael Prata. Ouais, dis-moi. Vas-y, j'ai vu l'autre. Yes. Ça ne rajeunit pas tout ça. Ouais, ça ne rajeunit pas. Les chansons qui passent.
départ des bonbons. Ouais, attends, on voit un petit. Ouais. Oui, j'entends. On voit un petit. Non, c'est pas ça. Ah. Non, c'est. Ah, c'est comment il s'appelle le mort? Il est mort d'ailleurs. Freddie Mercury. Freddie Mercury. C'est pas Mercury. Non. Freddie Mercury. Ah bon? Mais il a refondé, ouais. Il a refondé. Je cherche le nom du titre. Ouais, c'est ça. Freddie Mercury. Mais il est mort il y a pas longtemps d'ailleurs. C'est quoi les flammes là-bas? C'est des gens qui. La flamme olympique. Non, c'est des flammes. C'est des. Il reste 10 minutes. Hein? Il reste 10 minutes. De quoi? Après il finit. Bah, c'est à moitié, il dure 20 minutes. Ouais. Normalement. Normalement, Ouais, ouais. normalement. C'est pas venu au réservé de surprise. Bah oui, voilà. Hein? Ah, Cap Frater. Il va pas commencer en retard donc. Ouais, voilà. On verra la vidéo. Hein? Yes, je la mettrai sur la chaîne. Hein? Je la mettrai sur la chaîne, Michael et Ali Télé. Ouais, bah oui. On est en direct. Peut-être qu'on va la partager. En haut aussi, parce qu'il y en a en haut aussi. Hein? Yes. Non, essaye de rapprocher, de éloigner un peu. Ça. Je veux pas, il est à fond. Ah ouais. Je suis surtout parce que c'est plein de terre. Ah. Plein de terre. Il arrive pas en direct ou j'arrive pas? Non, il arrive pas en direct, il arrive pas. Ça passe pas. Ça bug. Ouais. Ouais, ça bug aussi, ouais, il arrive pas. Ça bug aussi, ça bug. Ça bug. Oh, c'est oui ça. Ah, il y en a pas d'argent. Hein. C'est clair. Ah, on Ouais. descend. Hein. C'est clair. T'as vu, vous savez? Ouais. Regarde la flamme olympique, elle est là. C'est la flamme olympique, ça, Paris 2024. T'as pas à côté, hein, t'as pas à côté, hein, ça brûle, hein. Ah, Mais c'est quoi ça, ces flammes là? ah c'est des flammes, c'est des trucs, des appareils, ouais. C'est qui sont sur le côté? Ouais. C'est bientôt le final. Hein? C'est bientôt le final, je crois. Oh, on va voir 6 minutes, hein. Ouais. 6 minutes, hein.
Ça y est. C'est ça. C'est fini. C'est bon, c'est fini, ça y est, ça y est. C'est fini. Qu'est-ce que je fais? Ça y est, allez.